Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Биологи, физика, хими, IT-инженери. Нумай профильлӗ шкулта кашниех чуна ҫывӑх ене тупма пултарӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти пӗлӳ ҫуртне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ҫитсе курчӗ. Пушӑ ҫуртсем ан пултӑр. Елчӗк районӗнче хуҫасӑр ҫуртсене муниципалитет харпӑрлӑхне куҫарса нумай ачаллӑ ҫемьесене тӑлӑхсене параҫҫӗ. Атӑл шывӗпе мӗнле усӑ курнине юхан шыв хуралӗ тӗрӗслӗ. Ҫак юхӑм Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ӗҫлӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ен тӗп хулинче пулнӑ май ку тӑрӑхри чи пысӑк шкулпа паллашрӗ. Ҫӗнӗ хулари 1600 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнче хӑй алӑкӗсене уҫмалла. Икӗ ҫул каялла кунта пушхир пулнӑ пулсан, паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк шкул аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. 1600 вырӑнлӑскере паянхи кун тӗлне 1900 ытла заявлени ҫырса панӑ. Халиччен Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем икӗ сменӑпа Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче вӗреннӗ пулсан, кӑҫалтан вӗсен хӑйсен пӗлӳ керменӗ пулӗ. Ҫӗнӗ шкул уҫӑласса уйрӑмах чӑтӑмсӑррӑн пуҫласа парта хушшине ларакансем кӗтеҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал Ҫӗнӗ хулара ҫирӗме яхӑн пӗрремӗш класс пулӗ. Ачасем ҫакнашкал классенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Пӳлӗмсенче мӗн пулса иртнине вара витӗр курӑнакан стенасем урлӑ сӑнама май килӗ. Тӑватӑ пайран тӑракан шкулӑн пӗр пайне пӗтӗмпех кӗҫӗн классем валли уйӑрса панӑ. Перемена вӑхӑтӗнче кунта шахматла выляма та, ҫемҫе пухсем ҫинче ларса канма та пулать. Уроксем хыҫҫӑн вара вун-вун тӗрлӗ кружок ачасене кӗтет. Инженери класӗнче тӗслӗхрен роботсем ӑсталама та, тӗрлӗ программӑсем ҫырма та вӗрентӗҫ. Конструктор пайӗсене вара ҫӑмӑллӑнах 3D принтерпа пичетлеме пултарӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем валли хатӗрленӗ лаборатори пӳлӗмӗсенче наука сӑнавӗсене ирттерме те, тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелеме те мӗнпур майсем туса панӑ. Тӗслӗхрен, этем анатомийӗпе паллаштаракан ятарлӑ интерактивлӑ сӗтеле илер. Вӑл пулӑшнипе пулас медиксем шкул саккинченех аслӑ шкулсенче паракан пӗлӗве ӑша хывма пултараҫҫӗ. Биологи, физика, хими, IT-инженери нумай профильлӗ шкулта кашниех чуна ҫывӑх ене тупма пултарӗ. Гуманитарисем пирки те манман. Чӑвашпа акӑлчан чӗлхине тӗпчеме те, кирлӗ пулсан тутар чӗлхипе уроксем йӗркелеме те хатӗр кунта. 600 вырӑнлӑ акт залӗнче пысӑк экран вырнаҫтарӗҫ. Концертсемпе тӗрлӗ мероприятисем те ҫакӑнтах иртӗҫ. Ку ҫӗнӗ шкулта медицина блокӗ пур. Кунта стоматологический кабинет пирӗн поликлиникӑран вырнаҫнӑ. Ачасем кунта шӑл юсама пултараҫ, профилактика мероприятийӗсем ирттереҫ, шӑл тасатма пултараҫ, пӑхтарма. Юнашар кабинечӗсенче прививочный кабинет, процедурный кабинет. Спортзалта харӑсах темиҫе класс ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетӗ. Ятарлӑ чаршавсем ку пӳлӗме виҫҫе пайлӗҫ. Унсӑр пуҫне шкулта тем пысӑкӑш стадион тата икӗ бассейн пур. Вӗсенчи шыва ультрафиолет пулӑшнипе тасатӗҫ. Пирӗн ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Стадион юлчӗ те, вӗсем отдельно аукцион ирттерчӗҫ. Стадион е кунта леш спортзал. Вӑл чисто отдельно аукционпа. А пирӗн ӗҫсем вӗҫленсе пычӗҫ. Халь таса кӳресе юлчӗ те. Мебель лартмалла. Хаки калас пулсан пӗтӗм мебельпе илес пулсан 950 миллион ку объект хаки. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров мӗн курнипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Халиччен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кунашкаллине курман терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ильтков. Ҫавӑн пекех Игорь Комаров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта регионсен экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкерсе канашлу та ирттерчӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта чылай регионта экономика шар курать. Чӑваш Республикинче ҫак чире хирӗҫ кӗрешме вӑхӑтра пуҫланӑ май экономика аталанӑвӗн шайне сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Усламҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме май килни те лару-тӑрӑва тимлесе тӑма пулӑшать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра чирлекенсен йышӗ чакнине асӑрхама пулать. Ҫакӑ коронавируса хирӗҫ йышӑннӑ чарусен иккӗмӗш тапхӑрне куҫма май парать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров палӑртнӑ тӑрӑх, коронавирус. Коронавирус тапхӑрӗнче патшалӑх тивӗҫтерекен пулӑшупа регионта туллин усӑ курни витӗмлӗ. Йывӑрлӑхсем тӳссен те регионта промышленность производстви чакман. Ҫакӑ республика хыснин тупӑшне витӗм кӳрет, палӑртрӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех Игорь Комаров чир-чӗр лӑплансан реабилитаци тата профилактика ӗҫӗсене тимлӗх уйӑрса пулӑшу программисем ҫирӗплетме сӗнчӗ. Ӗҫлӗ ларура ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн 5 ҫуллӑх программине сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе тимлени, республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртни, патшалӑх программисемпе тухӑҫлӑ ӗҫлени ҫеҫ ӑнӑҫу патне илсе ҫитерӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Вырма пуҫланнӑ. Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене выраҫҫӗ. Пӗрремӗшсем, Елчӗксем. Кунта 1000 гектар ҫинче вырнӑ та ӗнтӗ. 50 ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев «Прогресс» хуҫалӑхра пулчӗ. Кунта шӑпах урпа уйӗнче ӗҫлеҫҫӗ. «Прогресс» хуҫалӑх районта пысӑккисен шутне кӗрет. Вырмана вӗсем ыттисенчен маларах тухнӑ. Кунта урпа пуҫтараҫҫӗ. Ӗҫсем хуҫалӑхра кал-кал пыраҫҫӗ. Ку, паллах, ҫанталӑк уяр тӑнипе те, ҫӗнӗ хир карапӗсем туяннипе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал парсене комбайн хамӑр хуҫалӑх пеккине и уже 40% час илме берусни. Вара мӗнле? Белли Николаев. Аса илтеретпӗр, Олег Николаев пуҫарӑвӗпе тимӗр ута туянсан илнӗ хакран 40%-не патшалӑх саплаштарать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа техникӑна лизинг мелӗпе туянсан та усӑ курма пулать. Савӑнтарать, ял хуҫалӑх пуҫлӑхӗсем калани техника нумай илни. Ҫак япала, паллах, чӑн малтанах эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу нумайлатни пирки пулса иртнӗ пек туйӑнать. Вара ӗнтӗ ҫак техникӑна нумай илни пирки пирӗн ял хуҫалӑхсен, ял хуҫалӑх предприятисен хӑйсен ӗҫӗсене хӑвӑртрах туса пыма пӗрремӗш май пур, иккӗмӗш тӗш-тырӑ пахалӑхне хӑпартма май пур. Пахалӑхне кӑна мар, тухӑҫне те ӳстерме май пур ҫӗнӗ техникӑпа. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тухӑҫ пӗлтӗрхинчен ытларах пулмаллине калать. Ҫакӑ вӑл кӗлете кӗртнӗ хыҫҫӑн паллӑ пулать паллах. Республикипе пӗтӗмпе 550 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнет. Пурӗ пӗрле кӑҫал республикӑра планпа пирӗн 641 пин тоннӑран тырӑ мар сахал пуҫтарса илмелле. Но пӗр пӗлтӗрхирен кая мар 720 пин тоннӑран кая пулмасть пуль тесе шутлатпӑр паянхи кун. Тырӑ вырнипе пӗрлех районта кӗрхи культурӑсем акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче уяр кунсем тӑраҫҫӗ пулсан, ыттисене ҫумӑр час-час ҫуни хире тухма чӑрмантарать. Улатӑрпа Вӑрмар районӗсемсӗр пуҫне пур ҫӗрте те кӗрхисене акма ҫӗр сухалаҫҫӗ. Хальлӗхе республикипе ӑна 34 пин ытла гектар хатӗрленӗ. Малта пыракансем – ҫӗрпӳсем. Вӗсем 5 пин гектар ҫӗре кӑпкалатнӑ. Паянхи куна 87 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 88%. 13 районта пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗсенче машин-трактор сасси илтӗнет. Республикӑра кирлӗ чухлӗ утӑ хатӗрлесе ҫитернӗ. Шӑмӑршӑсем ҫакна ик хут ытларах та пурнӑҫланӑ. Ҫавӑн пекех Улатӑрсемпе Елчӗксем, Куславккасемпе Пӑрачкавсем палӑртнинчен самай нумай утӑ хатӗрленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмарсен планӑн ҫуррине тултарас тесен те самай тар тӑкмалла. Чӑваш Енре сенаж хывасси вӗҫленсе пырать. Ку ӗҫе 85% ытла пурнӑҫланӑ. Елчӗкпе Куславкка районӗсенче ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ӗҫ вӗҫленнӗ. Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ районӗсенче лару-тӑру ҫивӗчрех. Сакӑр районта силоспа тимлеме пуҫланӑ. Ӑна 334 пин тонна ытла хатӗрлемелле пулсан хальлӗхе республикипе 5% ешӗл апат шӑтӑка кӗнӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услама аталантарас тата усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлес тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче координаци канашне йӗркелерӗҫ. Кун пирки Олег Николаев Елчӗкре пӗлтерчӗ. Унта район ҫитес 5 ҫулта мӗнлерех аталанассине те сӳтсе яврӗҫ. Районта инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ 38 проект, коммерци шайӗнче 7 проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 1 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа ӗҫе кӗртмелле. Олег Николаев ку хисеп 5 ҫул валли сахал пулнине каларӗ. Пӗрле ӗҫлесе коммерци шайӗнчи проектсене ӳстермеллине палӑртрӗ. Ку вӑл районта пурӑнакансене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗ, хысна налуксемпе пуянланӗ. Район ял хуҫалӑх енӗпе малтисен ретӗнче тӑрать. Ҫак тытӑма кунта аталантарма пӗтӗм майсем пур. Хура ҫӗр, ҫанталӑк. Малалла теплица хута ярас шухӑшлӑ Елчӗксем. Муниципалитета хӑтлӑх кӗртесси. Тӗп тӗллевсенчен пӗри. Паян Аслӑ Елчӗк салинче хоккей курупкине йӗркелес, парка тирпейлес ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ҫулсем тӑвасси. Хальлӗхе 8 ҫул тумалли хутсем патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 80 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӗренӳ тытӑмӗнче те татса паман ыйтусем сахал мар-ха. Вӗрентӳ Елчӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 250 вырӑнлӑ столовӑя юсаса ҫӗнетес ыйту ҫивӗч тӑрать. Хальхи вӑхӑтра шкул столовӑйӗ пӗр вӑхӑтра 80 вӗренекене апат ҫитерме пултарать. Куллен унта 500 яхӑн вӗренекен апатланать. Шкул столовӑйӗнче ачасене лартса апат ҫиме пыни ҫитмест. Унсӑр пуҫне Ҫирӗклӗ Шӑхальти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул ҫурчӗн тӑррине тӗпрен юсамалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 42 миллион тенкӗ кирлӗ пулать-мӗн. Аслӑ Елчӗкре тата тепӗр ыйту та пур. Кунта тухтӑрпа амбулатори ҫуртне ҫӗнетмелле. Вӑл юхӑнсах кайнӑ. Ӑна 1989 ҫулта хута янӑ. Вӑл хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтермест. Программӑна 15 культура вучахне тӗпрен юсассине те кӗртсе хӑварнӑ. Районта 11 шыв башнине юсама палӑртнӑ. Вӗсенчен 9-шне ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтерме шантараҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл ҫуртсем ҫӗклесси. Кунта ытларах хваттерлӗ мар, харпӑр хӑй ҫуртлӑ пуласшӑн. Районта ку ыйтӑва хӑйне евӗрлӗ татса параҫҫӗ. Ялсенче пушӑ ҫуртсем нумай. Но пушанаканнисем пур. Вот пирӗн кунта Елчӗкпе килсессӗн, эпир ӗнтӗ даже вот ҫӗнӗ урам тумашкӑн Елчӗкре памастпӑр. Вот ҫакӑн пек кивӗ ҫуртсем илтеретпӗр, мӗнле тусан илсе, чтобы унтисем анлатчӗ тесе. И ялсенче те эпир пек лартнӑ. Шел пулин те ялсенче пушӑ ҫуртсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Пахчара та никам та ӗҫлемест, курӑкне те никам та ҫулмасть. Вӗсем ял сӑн-сӑпатне илемсӗрлетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уйсенче ҫӗнӗ урамсем йӗркеличчен ялсенчи пушӑ ҫуртсене район пурлӑхне куҫараҫҫӗ. Кайран вӗсене ҫынсене валеҫсе параҫҫӗ. Кунта кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗ те юнашарах, шывӗ те, ҫулӗ те пур, электричество тытӑмӗпе те усӑ курма пулать. Ҫак практикӑна Сергей Игнатьевич вообще тумалла пирӗн и ытти районсене каласа памалла, мӗнле ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемелле пирки. Мӗншӗн тесен нумай район пуҫлӑхӗсем ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллине пӗлмест. Кунта енчен те ҫак судебная практика пур пулсан, ӗҫе йӗркелени пур пулсан, ҫавна пӗтӗмлетмелле и алгоритм туса памалла пурне те. А так направление, конечно, тӗрӗс. Михаил Петрович тӗрӗс калав. Хире туса лартас ҫурт. И тытӑнаҫ, свет тӑсса пар, газ тӑсса пар, ҫул тӑсса пар. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программине Аслӑ экономика канашӗнче пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Атӑл Раҫҫейре ҫеҫ мар, Европӑри юханшывсенчен те чи вӑрӑмми. Унӑн тӑрӑшӗ 3500 ҫухрӑм ытла. Ҫулсерен Атӑлта 250 кубла километр шыв юхса иртет. Анчах та экологсене ҫулсерен ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗ вараланни, шыв пахалӑхӗ улшӑнни пӑшӑрхантарать. Атӑл шывне тӗпчес тӗллевпе юханшыв хуралӗнче юхӑм пуҫарнӑ. Ку Мускав патшалӑх университечӗн ӑсчахӗсен шухӑшӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Атӑл шывӗ кулленех мӑнаҫлӑн хумханать. Унӑн илемне, тасалӑхне упраса хӑварасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакансен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗрет. Кулленех ҫын алли те юханшыва варалать. Ҫакӑ вара республикӑри экологи шайне, ҫак шывпа усӑ куракансен пурнӑҫне те витӗм кӳрет. Пирӗн ҫӗршывӑн ытларах пайӗ, тӗрӗссипе каласан, 36 субъект федераци тетпӗр, Атӑл ҫинче вырнаҫнӑ. Вӗсем ҫак шывпа усӑ кураҫ, ӗҫеҫҫӗ, ҫак шыва ӗҫеҫ. Ҫак шывпа килте усӑ кураҫ, ҫак шывпах производствӑра усӑ кураҫ, ҫак шывах усӑ курнӑ шыва ҫак Атӑлах кӑлараҫҫӗ. Паллах, тасатса кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах пурпӗрех Атӑл вӑл пирӗн питӗ пысӑк йывӑрлӑхра. Ҫавна пулах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн эпир мӗн ӗҫетпӗр, кайран ҫак шывпа мӗн пӗҫерсе ҫиетпӗр, пире, паллах, вӑл ҫав тери интереслентерет. Юханшыв хуралӗнче юхӑмра тӑрӑшакансем, студентсем, экологи ыйтӑвӗсемпе кулленех кӑсӑкланакансем. Республикӑра ҫак проекта ертсе пыраканӗ географи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Андрей Миронов. Пӗтӗмӗшле ҫакӑн йышши тӗрӗслев ушкӑнӗсем хальлӗхе 13. Вӗсенчен 4-шӗ Атӑл юханшывӗ ҫинче. Тӗрӗслев ӗҫӗсене вӗсем эрнере 2 хутчен ирттереҫҫӗ. Шыв пахалӑхне 10 енпе тӗпчеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.